Spesial bersama dengan Jusandi dan juga Bineka Pro Studio. Satu bang jumpa, tebang coba-coba. Dari albumnya Hari Parintang, Ganang-ganang Ayamatu. Ganang-ganang Ayamatu balinangan sadia bana nanden rasoka larui hati larui kini perhatian tabayang mande nanden tinggalkan seso bagalui jo para sayang saki kama kabatengga mandekan duang Jawa dari pandangan sansai dagang di rantau urang suli panatampe batenggang sasari kini denai babagi gamang mangko Jawa badan tabuang dek di kampuang bansai urang lengakan mandekan duang tolong doakan salamai juo dagang di parantauan basaba mande menantikan anak mande laika pulang bersama Shani. Ganang-ganang Ayamatu balinangan sadia bana nanden rasoka larui hati larui kini perhatian tabayang mande nanden tinggalkan seso bagalui ijo para sayang saki kama kabatenggang mandekan duang Jawa dari pandangan sansai dagang di rantau urang suli panatampe batenggang sasari kini denai babagi gamang mangko Jawa badan tabuang dek di kampuang bansai urang lengakan mandekan duang tolong doakan
Mamai juo dagang di parantauan, basaba mande yo menantikan anak mande laika pulang. Awal jumpa bersama Putra Bongsu.